Djuntu ku bo, mama. Adasa ka ta faze nada sen se mai. El ka ta ruma se maleta, el ka ta bai brinka, nen el ka ta bai pasia. Ma, na es viaji, Adasa ta ben prende faze kuzas el so. Adasa fla se mai, Djuntu ku bo, mamá. Mai di Adasa kre pa Adasa bai ruma se ropa na se maleta. Es ta bai vizita ilha di Son Nikulau. Se mai fla-l, Pamodi ki bu ka ta tenta ruma bu mala bo so? Adasa kontinua na se ladu. Djuntu ku bo, mama. Mai di Adasa sta ta kunpra pasaji. Adasa kóre faxi pa el bai fika djuntu ku se mai. Ilha di Son Nikulau é lonji. Primeru nu bai na un avion, dipôs na un karu i gósi na un barku. É un barku grandi. Sta txeu algen ki ta ba viaja na el i tudu algen sta kontenti. Agu sta pa tudu ladu. Adasa fla, Djuntu ku bo, mama. Adasa bai na mota sima se mai. Es ta ba fika na un skola pa dos dia. Na kel otu dia, Adasa ku se mai sai pa konxe kes algen na vizinhansa. Oi, ami é Ani i kel-li é nha irman Lidiani. Lidiani fla Adasa, Oi, bu krê ben brinka ku nos? Ben! Adasa fla, Djuntu ku bo, mama. Es bai brinka djuntu i na poku minutu Adasa ku Ani bira midjoris amiga. Mama, odja-m li! Es salta di un tronku pa kel otu. Es subi na un kabalu di madera. Es brinka na areia i es brinka ku bisikleta di madera. Mamá, odja-m! Es kóre i es abri tornera di agu. Es brinka na agu. Se mai fla, Adasa, dja sta na óra di kume. Adasa fla, Da-m kumida, mamá. Es kume arôs ku pexi. Góta di txuba kumesa ta kai di séu. Ani fla Adasa, Nu sta bai pa riu, nu bai! Mai di Adasa odja Adasa ku se novus amigu ta ben di riu. Es staba tudu kontenti. Es staba ta ri i ta kume sinbron. Na kel otu dia, Adasa ku se mai pripara pa es volta pa kaza. Se mai fla-l, Adasa, dexa-m djuda-u kalsa sapatu. Dexa-m, mamá, N ta kalsa mi sô.